Thor waja para bo ang koyekbar meeting khaijak, hoito ba ano kebo ba kara, norok kebo ano nukkhna. BJP tongphuru, jokhon rajyo committee, rajyoni sodor doptor office ni ongkhorwi phainai, ano kaisa note khlai rwgo. Borokni kaisa songothon tongo RSS, ebong bibhinno songothon rok sago hongso tum esai bolna porega. Ano sago nwng omo hai kok ma sanai, omo jaga, omo poristiti ma sanai, bistar rok songjak ebo Tipra elaka aro jaga ang Tipra hinwi. Tini bibhinno jaga bo borokni sudu borokni kokno sajaknai, kintu chini borokni kokno ekta kok phano sajaknai sujuk kwrwi. Omo hai poristiti BJP o. Aboni bai thik todrup tabuk jara BJP neta tongnai rokno bo ang borokno dus riya, borok ani chirodin sotru ya. Borok ani bektigoto sotru ya, borok chini kok bai khe borok ani mai gola no bo hor jaya. Borok ani song gola no bo twi riya, borok ani poribar no bo swi lajaya. Kaje borokni party ni ideology se obo hai. Borok party ni suggestion omo hai rijak, obo hai kok ma sanai no. Aboni bai kichu kichu kok khna kha MDC rok je nuk tangmani bisoi twiye, MLA nuk tangmani bisoi twiye, obo to norok borokni khuktwi khna nani nangya. O elakani chini MLA bwswk tam khaika khaiya bo, neta rok bo sobo toma khlai obo norok kaham khe sio bo ang aro tini sanani phaiya. Ang saka poila no ang keboni bektigoto ni kok sanani muchuya. Rajniti kebo bai bektigoto sotru ya. Tini poriskar sanai. Aboni bai ang norokno tini sanai, ei je Bharatiya Janata Party jeta hinai BJP party, tini kaisa kok sana thangkhe nijeni yakni da bai nije yapai tantwi hai tongwi tongo ang khe dirgho bosor BJP khlaimani. BJP mane sobse ekdom third class party se, borok jesa phano sato Sarbo Bharatiya Party, Bharatiya Janata Party, sabka saath sabka vikas ko, bari jini prottekte ghore ghore rojgar ko, prottek bari bari sushason ko, jini prottekte jaga black top lama pho, bibhinno sujog subidhani kok chwng khnakha, osuk batpar party, emon batpar party bura buri rokno toma saka oro bura buri se rok tongo. Chwng sorkar phaikha hinkhe regani mojuri 340 taka khlainai. Are Bidhan Sabha nirbachon paimani tabuk koi mas kakha, ang to hisab gona kwrwikha, MLA se sinai koi mas kakha. 6 mas. Bidhan Sabha nirbachon ta norok MLA wngmani se borok 6 bosor. Ha, tabuk 5 bosor khe, tabuk 1 bosor khe, 6 bosor kakha, Bidhan Sabha nirbachon ni pore wngmani se tabuk 1 bosor kakha, tabuk bo norok nukkhna Facebook o, YouTube rogo, news o, tabuk bo onek jaga o regani mojuri jara rega kam khlainai rok 1 bosor, 6 mas, 7 mas wngbo regani mojuri manya. Regani mojuri kwrwi, tabuk bo regani rang manya. Taile boni kok boro thangkha ba regani mojuri 340 taka hini khaini himani. Omo hai khlaiya emon jaga bo chwng khnakha boro boro neta rok, Assam ni boro boro daitto gwnang rok miss call rwkhai bo chakri rini sajak. Ang tao birat lachio kok sani. Ang sai kwlangkha. Kono chinta ta wngdi, chwng miss call rwkhai chakri rwnai ang sabo. Lok Sabha nirbachon, Bidhan Sabha nirbachon MLA wngpaimani poreo onek borok sikito tongble, BA pass, MA pass, doctor, engineer porijak rok. Chini BJP neta rok sai kwlangjak miss call khai chakri manai khe ba lok, jokhon Bidhan Sabha nirbachon 2018 nirbachon paikha khe miss call roi naikha, miss call se hate halya not receivable. Ejang para thakai chwng hingjaka, abo ko norok miss call khai chakri rini himani. Bosoro 50,000 chakri rini himani kuno kichu se kwrwikha. Sudu neta montri rok, jara agio cycle pai miya gari malik wngkha, jara agio bangla gairing hai khe nuk tangjak, khetoni mai mwrwknai nuk hai khe tangjak, nuk kwrwi borok bo nuk building malik wngkha. Borok jara agio o bwsa bwtwi rok oro Rothor Waja para porasuna khlai rwmya, tabo English medium boro boro school o porasuna khai rikha, agio chosma riya porjonto chosma rikha. Ei poristiti se wngsio. Hinkhe jara Agartala ni neta rok to borok Agartala aswi tongnai, MLA rok to borokni jaga borok tongnai, jara o para ni neta rok khe, para ni borok rok bai buchuk khe tini ma phani swkang sapi kwlaio, rinai rok kwchai phunukjago. Norok samani kok borok thang hiye. Emon poristiti wngkha. Kaje ei poristiti o tongoi, tini ang mone khaikha je ei BJP party bai last mote khe borok dhormo bai rajniti khlaio. Borok dhormo bai rajniti khlaio. Asa ang nono tini oro buma bupha rokno sanai, nok joto oro Christian kwrwi na bwle na kebo? Joto chwng Hindu na bwle na? Chwng puja rwgo, nukhungni samung rwgo, twiyo pun tango, bibhinno puja no chwng rwlai laio. Chwngbo Hindu na bwle na? Chwng jodio Hindu hinkhe, chwng Hindu hinkhe ki joto chwng BJP khaijakna abo kok de tongba? Borok khe Hindu rok khe joto BJP se wngjak sinai po. Aro tongma bo wngkhe borok sago jara chini borok rok Christian tongnai khe ST se wngmaliya po, ST certificate batil khlainai po. Onek ST batil khlainani. Obo ekmatro tongma CDC norok. Obo sudu rajnitikni sorojontro. Tamani bagwi ei je chini dirghodin jara chini ancholik dol tongnai jara, chini, bo to sinai kaham khe chini Ratish da ani pore mone hoi bo kok sanai, bo kok saya kona. Ei je chini Ratish da borokni amolo, chini Tusu Samacharan Tripura ni amolo, Jadu Mohan Tripura ni amolo, onek kisu chini borok rokni bagwi onek kisu andolon khlaijak. Ei je tabuk Tripura rajyoni chwng tao MDC hinjakmani, Autonomous District Council o chwng bwsai kok sai tongmani, chwng MDC hinjakmani, obo bo chini tribal rokni je andolonni phol bai chwng tini ADC mano. Chini bolong borok phano hindi, Sontras phano hindi, Bijoy Rangkholni netritwe chini tao party ni president. Borok saka Bijoy Rangkhol age TMB khlaijak, yes, TMB khlaijak. Kintu TMB khlai phano chini borokni bagwi onek kisu samung khlaijak. Tripura rajyoni Bidhan Sabha tinta seat kendro bai chukti khlaiwi tini tinta seat bare rijak. Taile chwng chini jara chini kongthai bara hinjaknai rok chwng ancholik dol sara kuno party khlaijaknai chini kuno dorkar bo naiya, chwng ancholik dol khaijaknai dorkar. Taile ei je last onek kisu chwng ancholik dol khlaika, INPT khaika, IPFT khaika, nini bibhinno dol khlaika, TUJS khailaika, kisu kisu chwng maya koya mankha chini borokni odhikar. Kintu tabuk ei odhikar no aro bichinno khlainani bagwi chwngno Khristan hi ode bangnai Tripura rokno. Khristan rok hiye ST certificate batil khlai khlai chini borok rok jara ST, jara chini kongthai bara rok songkha logu wngnai, tabuk MLA se chwng